Hoy han llegado a la clínica un par de conejas que se han discutido, tanto que se han pasado de la raya. Se quieren siempre un montón, están siempre juntas, pero hemos estado de viaje y se han quedado con los abuelos y se han portado un poco mal. Se han peleado. Se ponen muy salvajes, se persiguen, se muerden, salen pelos volando y le ha mordido el culo Sombrita, que es la negra, a Luna, que es la blanquita. Hola. Hola. ¿Se han peleado? Sí. Madre mía, venga, pasárosla. Vamos para allá. Vamos allá. Han estado muy bien, las dos juntitas como siempre, dándose besitos, jugueteando, pero los dos últimos días pues se han... Madre mía, ¿te han arrancado aquí mechones de pelo? Vale. Vale, ¿las habéis detectado alguna herida? A ella no. A Luna. Esperamos, vale. míralo por si acaso. Has ganado tú, Sombra. Hombre, a ti solo te han quitado pelo, ¿eh? Todos los cambios las ponen a ellas más nerviosas, ¿vale? Todo. ¡Qué mala Sombra! Parece inocente, pero la conejita se las trae. Pues mira, esta es Bambi, es un cerdito, bueno, una cerdita de 3 meses y medio. Y bueno, pues bueno, estamos en el veterinario porque le encontré que tenía en la piel y sobre todo en la zona de las orejillas como una especie de caspa que no sabemos si puede llegar a ser sarna. Y bueno, lo tiene desde que la cogí, porque la cogí en un campo allí en Toledo, y entonces sí, es adoptada, y entonces pues no sabemos saber qué es, y para vacunarla para que pueda salir a la calle. Bueno, animales en casa tengo un montón. Tengo 2 perros, tengo 2 gatos, tengo un escuerzo, hace poquito también tenía un conejito y eso. Y bueno, pues me dio porque lo vi por la calle, porque se ven poco, pero lo vi por la calle por allí por Leganés donde yo vivo. Y la verdad que me parecieron muy graciosos y bueno, son mucho más listos que los perros, más limpios, o sea, desde el primer día que eso hacía sus cositas en el arenero y todo. Y nada, bueno, lo único que tiene ese ruidillo ahí un poco estruendo, pero es muy buena, la verdad, es muy buena. Bambi es tan buena que ya tiene ganas de entrar a la consulta. Es difícil convivir con alguien que ronca incluso despierto. Pues este es Lolo, es mi bulldog francés que tiene 4 añitos. Y nada, hace un par de meses empezó a tener problemas respiratorios, no tenía muchas fuerzas, no se encontraba muy bien. Al presentar estos síntomas es operarles del paladar, porque lo suelen tener cerrado, entonces a la hora de comer y beber, él es un poco ansioso, entonces se agotaba, se cansa y para no ahogarse su salida es vomitar. Entonces forzar también al perro a que esté constantemente vomitando, que se agote tanto. Una solución era operarle y entonces nos decidimos por operarle y por eso estamos hoy aquí. Es una raza complicada esta y siempre da miedo, sí, además que es bueno, yo le tengo mucho cariño, me gustan mucho los perros, entonces sí que da miedo un poco. Al pobre Lolo le toca pasar por el quirófano, todo por culpa de sus ronquidos. Venga, para adentro, Oye. a dar patadas. Vale. Toma, cabreo. Hala, ya nos hemos enfadado. Luna, ¿qué ha pasado, hija? Si tú eres la jefa. No sé. Me como todo lo de la boquita. Sí. Aquí por el lateral es que tiene como que pensamos que era un nudo, pero es sangre, no le quiere tocar. Ahí abajo, mira. Vaya tela, enana. Vaya pedazo de mordisco. Es que la zona es muy mala. Si solo fuera esta zona, puede cerrar por segunda intención y no pasa nada, pero justo la de al lado, de la vulva y del ano... En caso de caca sí que hace... Sí, claro, sí está al lado. Si el problema es que suelde mal, digamos, ¿vale? Y se forman adherencias, se puede mover o desviar la abertura, ¿vale?
Nada, hay que darle unos puntitos. Vale, porque si no se va a quedar un defecto muy feo y puede tener problemas luego. En mal sitio le ha mordido. Veremos cómo se soluciona esto. ¿Bambi? Sí. ¡Hala! Vamos. Venga, Barbita. Ya. Vamos. ¡Caramba con Bambi! ¡Tiene genio! Bueno, pues te la traigo porque la he visto que tiene caspitas, sobre todo en la zona aquí de las orejas, y eso, por más que se lo limpio y eso, no deja de salirle. Muy bien. ¿Y los ojitos así, con esta legañita? Pues ¿Cuánto tiempo lleva con eso ellos? también te lo quería comentar, que son como rojizos lo que le sale, y se lo limpia así con gasita y suero, pero no deja de salirle. Vale, muy bien. Pero le sale como moquillo ahí. Vale. ¿Y rojito. estornudos tiene? Pues alguna vez ya estornuda. Bueno, que estornuda alguna vez es normal. Se está haciendo Alguna caca. vez sí. Muy bien, madre mía. Bueno, pues vamos a hacer una revisioncita. A ver. Tiene aquí unas pequeñas erosiones, ¿te fijas? Sí. Vale, que sí que yo creo que son pequeñas heridas de rascarse, que le molesta. Muy bien. ¿Tiene por dentro de las orejitas mucho cerumen? ¿Lo has observado? Así como rojizo, como puntitos rojizos tiene. Vale. Muy bien. Le voy a coger una muestrecita que la vamos a mirar al microscopio. Quiero mirar que no tenga ácaros. Vale. Aquí. Pues Pero sí. yo es que se lo limpio, pero por fuera. Con Claro. el bastoncillo me da cosa. Sí, no metas el bastoncillo. Muy bien, Bambi. Muy bien. Venga. Bueno, voy a mirar esto al microscopio y ahora te digo, ¿vale? A ver si veo ácaros, si no veo ácaros. De todos modos, por si acaso, seguramente le pongamos una pipeta. ¿Vale? Pero bueno, ahora ven. Muy bien. En la clínica Mediterráneo ya es el turno de Lolo. Vamos con Lolo. Venga, chiquitín. Antes de operarlo, hay que prepararlo bien. Epa. Uy, qué serio te has puesto, macho. Muy bien, te dan la mano y todo. Qué serio te has puesto, Lolo. El perro acepta a regañadientes lo que le hace el médico. Peor lo pasa su dueña, que no soporta verlo así. La dueña está dispuesta a hacer lo que sea para que Lolo vuelva a respirar bien. ¿Y no le dormí? ¿Cuándo le duermen? Ya dentro. Le voy a poner yo ahora también un sedante, ¿vale? Y se va a ir quedando dormidito. Vale. Luego dentro ya le anestesiamos. Vale. ¿Quieres que avise a una compañera o lo puedes No, agarrar yo bien? creo que le puedo agarrar bien. Vale, a ver, ven aquí. Te pica un poquito. Bueno, está acostumbrado a eso. Ya. Lolo, ya. Ya, mi amor, ya lo sé. Que sí. Ya está, ¿vale, Lolete? Ya está. Mira, que nos llevamos toda la manta. Levanta las Vale, pues como en unos 10 minutitos, 10-15 minutitos se va a ir quedando ya tiradito, ¿vale? Vale. Que eso le he puesto ya en el sedante. Vale. Así que ahora no te tires de la mesa, ¿eh? Un ratito ahí, bebé. El perro se queda dormido, pero su dueña sigue preocupada. ¿Volverá a roncar cuando esté despierto? Ahora va a visitarse un animal tan pequeño que cabe en una bolsa. A sus dueñas les preocupa su mirada sospechosa. Mira, he llegado del fin de semana y he visto a la tortuga así con los ojillos raros y no sé qué le pasa. Pásate ahí a la sala. Tiene un estanque que entra y sale y pues dependiendo de si hay buen tiempo o hace mal tiempo, pues está dentro o fuera del estanque. ¿Qué edad tiene este animal? Pues no lo sé, me la regalaron mis abuelos cuando era pequeña y supongo que tendrá 8 años, más o menos, 10, por ahí anda. ¿Cuando te la regalaron era de este tamaño o era más No, pequeñita? era súper chiquitita. Vale. ¿Y la tenéis suelta por casa, por lo que veo? Sí, la tengo en el patio. Muy mal hecho. Eso es un animal acuático. Y debería estar todo el día en el agua. En el agua. Sí.
Y por eso tiene la piel tan sequita, por eso tiene los ojitos tan hundidos también. ¿Qué le debes de comer? Le doy de todo, en plan, al principio le daba las gambitas, los camarones, y me dijeron que se le estaba hundiendo la conchita por eso, porque le faltaba vitaminas, y le doy verduras y carne, en plan salchichón, pavo. Hay muchas cosas que corregir aquí, sí. Lo de las gambitas efectivamente es un alimento bastante malo, por no decir muy malo, ¿vale? ¿Y qué me recomendarías que la diera? Te voy a primero decir las cosas que no tienes que dar y luego ya te digo lo que sí, ¿vale? Lo de la carne picada y el salchichón, las salchichas y todas esas cosas, eso también está contraindicado porque tiene mucha cantidad de fósforo y poca cantidad de calcio. Y eso a la larga pues les produce varias patologías, primero que se descalcifican y ocurre que igual que con las gambitas, que se puede poner el caparazón blandito, y aparte pueden provocar problemas renales, pueden provocar otra serie de cosas que no son interesantes, ¿vale? Venden una cosa que se llama pienso de tortugas, que son unos palitos. Vale. Esos palitos son un alimento ideal para ellas, ¿vale? Algo parecido a eso, con una composición parecida, pues el pienso de los gatos. También puede ser una alternativa para darles, ¿vale? Se acabó, Chiqui. A dieta. Lo de Luna es mucho más delicado. El mordisco que ha recibido puede tener sus consecuencias. Sí que es habitual que dos conejos se peleen, pero es verdad que estas dos peques llevaban bastante tiempo sin hacerlo. Antes de castrar ya tuvieron una temporada bastante mala, luego ya las castramos, en principio alguna vez se han pegado algún bocaete también, pero nada como esto. Esta vez se les ha ido un poquito de las manos. Pues las heridas de piel en conejos normalmente cicatrizan muy bien. El problema está la zona en la que está. Está muy cerca de toda la zona de la vulva, zona perineal. Y bueno, hay unas glandulitas que tienen aquí a los lados, ¿vale? Entonces el problema es todo lo que ha incluido el bocado. La doctora cuida la higiene de una manera muy especial en esta operación. Le vamos a dar todo puntos sueltos, por si se le ocurre tocarse alguno, que no se vaya toda la sutura. Es un poco más... Vamos a tardar más, pero es mejor. Mientras tanto, en otro box de la clínica de Fuenlabrada, el doctor analiza el cerumen de las orejas de Bambi. Su máxima preocupación es que pueda existir una infección en el oído. Vale, bueno, ya está aquí. Muy bien. Qué rico, Bambi? Bueno, no se ven a Carol, ¿vale? Al microscopio, pero por si acaso le vamos a poner la pipeta que te he comentado, ¿vale? Vale. Son muy propensos a tener sarna los cerditos, entonces, bueno, no le va a venir mal. Y le vamos a poner unas gotitas en los oídos que nos van a ayudar a limpiárselos, para sacar toda la cerita, todo el cerumen ese que tiene. Los conductos no están feos, ¿vale? A mí, cuando los he mirado, no están enrojecidos, no están inflamados, pero sí que nos va a ayudar a sacar toda la guarrería. Sí. Y ya el propio producto tiene también para ácaros. Para ácaros en caso de que tenga una pequeña infección. Y eso para luego controlarlo. se lo tengo que seguir dando en casa. casa. Se lo vas a dar en casa, has dicho, sí. 2 veces, por la mañana y por la noche. Vale, unas gotitas. Ahora te explicaré cómo hacerlo. En cuanto a los ojos, le voy a echar unas gotitas para ver que no tenga úlceras, pero sí que parece una leve conjuntivitis lo que tiene ahí. Esto no le va a hacer mucha gracia, a ver si se queda quietecita. No duele, pero como tenemos que sujetarle... Ya, complica. Pues no le suele... Ay, ay, Bambi. A Lolo, cómo no, le pilla roncando el momento de la cirugía. Bueno, pues ya nos toca. ¿Qué vas a hacer? ¿Te vas a quedar? ¿Te vas? No, yo creo que me voy. Bueno, espero a que ya le metáis y ya. Venga, perfecto. Más o menos 1 hora, ¿vale? Entonces en 1 horita, si acaso, nos venís otra vez por aquí, ¿vale? Y en cuanto terminemos y yo le vea un poquito más despierto, ya tenéis. Vale. Bueno, chico. Yo quiero ese calmante para casa. Lo vemos. Vale. Venga, hasta ahora. ¡Ánimo, Lolo! Y ánimo, Miriam. Lolo tiene un problema respiratorio que es muy típico en Bulldog y es el paladar. Es excesivamente largo y excesivamente grueso. Entonces, eso hace que junto con la lengua, que la tienen muy grande, que los cartílagos laríngeos los tienen un poquito endurecidos, bueno, que respiren un poquito peor.
Entonces, en el quirófano lo que hacemos es recortar ese exceso de paladar blando con la finalidad que la vía aérea esté lo más abierta posible y que por lo tanto pueda respirar el pobrecillo mejor. Y muchas veces ese ronquido que tienen constantemente incluso desaparece y disminuye. Son los momentos más difíciles para Lolo. De la precisión del cirujano depende no solo su respiración, sino también su paladar. Bueno, pues esto es lo que hemos quitado. Que aquí ahora está arrugado. Pero esto dentro del perro pues tiene este tamaño. Y ahora veamos qué más le pasa a Chiqui. El segundo problema que tenemos ahora en esta época del año es que hace frío fuera. Entonces, claro, un animal que vive en un clima cálido por encima de 20 grados durante todo el año, ponerla ahora a menos 2 o menos 3, que llegaremos por la noche en breve, y ahora ya estamos a 3, 4 grados o por ahí, es una temperatura que hace que el animal entre en un estado de hibernación, que no se mueve, no come, no está su sistema inmunitario activo. ¿Y se le podría cambiar ahora, aunque esté invernal, ¿no?, a un acuario sin problema? Con ciertas reticencias, hay que hacerlo poco a poco, ¿vale? En el momento hay que poner muy pequeña cantidad de agua, un poquito así, y la temperatura vamos a ir subiéndola poco a poco. No llegues ahora y le pongas el agua a 30 grados porque te la cargas. Sí, no. Vale, entonces vamos a ponerla a 21, 22 graditos, cuando llegue una semana se vaya aclimatando, a ver qué tal responde, porque está bastante hecha polvo, ¿eh? Ya. El que tenga los ojos así hundidos, pues nos indica que hay deshidratación por parte del animal, ¿vale? En parte por no haber estado comiendo y en parte por tener un ambiente seco cuando es un animal acuático, ¿vale? Bueno, voy a hacer una radiografía para ver un poco el estado de calificación de los huesos y mirar a ver que no haya comido ninguna cosa nada por ahí dentro ni que haya ningún órgano un poco raro, ¿vale? A ver, bichito. A Bambi le van a poner unas gotas en los ojos. Una gotita. Ah, bueno, qué buena. Contigo, conmigo no se me deja. Muy bien. Levantamos un poquito Ya, la cabecita. Muy bien. Abre. Estaba acostada ya. Vale. Y ahora mira, apaga la luz ahí, que le vamos a mirar con una lucecita. Le vamos a iluminar los ojitos, a ver. Y en este tampoco. Muy bien, tranquila. Vale. Nada, los ojitos tienen un poco de conjuntivitis. ¿Qué arenero tienes en casa? Tenía el arenero de los gatos. El Sí. problema es que se lo come. Sí. Entonces le he terminado poniendo heno para Vale. que si se lo come, pues mucho no hace Vale. para absorber, pero es que no sé qué ponerle porque como se lo come todo. La arena de los gatos, incluso el propio heno, tiene polvillo y a veces les irrita los ojos. Ah, vale. En estos, bueno, como suelen estar por casa, pues bueno, van en momentos puntuales, no creo que sea lo que ha provocado esto, es más en otras especies, en conejos y tal, lo vemos frecuentemente. Le vamos a poner unas gotitas en los ojos y unas gotitas en la naricilla, ¿vale? Para el tema de la descamación, que tiene es bastante leve a nivel externo de las orejitas, ¿vale? Prácticamente yo ahora mismo no veo caspitas, sino estas erosiones. Le vamos a poner unos ácidos grasos simplemente. Le puedes dar un aceitito, extendérselo y eso le va a venir a lo largo de toda su vida, ¿vale? Para hidratarle la piel, Vale. ¿vale? Entonces te receto un colirio para los ojitos y te voy a decir cómo echarle las gotas. Y aparte le voy a poner esta pipeta, ¿vale? Vamos a poner aquí. Muy bien, pequeño. La próxima vez, en 10 días le revisamos, vemos cómo está y ya valoramos si si ponerle eso- la vacuna o esperar un poquito más todavía, ¿vale? Vale. Perfecto. Vamos a pesarte. Ya por último, 4,830. Muy bien, Bambi, muy bien. Pues nada, pues en principio esto y en 10 días nos volvemos a ver, ¿vale? Muy bien. De momento, lo de Bambi parece resuelto. El caso de Luna también está solucionándose, aunque tiene algún riesgo.
Como complicaciones podría haber que, bueno, que se fuera alguno de los puntos y tuviéramos una herida abierta. Podría formarse un absceso que se infecte también. Y bueno, y si se inflama mucho, que la moleste bastante y que la influya también en orinar. Pero bueno, eso es el que menos me preocupa. Nada, hemos tenido que hacer una I, ¿vale? Ahí hay un palo de la I, digamos, otro para allá y otro para allá, porque aquí había un agujero bastante considerable también. Bastante bien. Se le va a quedar un poco así ladeadillo, pero bueno, funcional. La operación de la coneja está llegando a su fin con éxito. A ver cómo termina la de Lolo. Ahora la segunda fase es, como tiene estas naricitas que le cierran por completo el agujerillo, lo que vamos a hacer es recortar con la finalidad de que pueda respirar también un poquito por la nariz. El pobre. Primer objetivo, abrir un agujero de la nariz. Bueno, pues ya hemos terminado una, se puede ver la diferencia entre una y otra. Por aquí ahora ya puede entrar algo de aire, cosa que por aquí es que era imposible. Segundo objetivo, abrir el segundo agujero. Con esto ya queda una buena apertura nasal, con lo cual podrá respirar un poquito por la nariz. Y ahora aprovechamos que ya hemos terminado la cirugía, revisamos este tema que no sangre, no se ve ningún tipo de hemorragia y efectivamente se ve que ha quedado también una buena apertura, con lo cual por ahí también va a entrar mucho mejor el aire. Pues chiquirín, vamos a despertarnos. Esto ya casi está, Lolo. Ojalá vuelvas a respirar bien. Chiqui se prepara para la radiografía. Una tortuga enferma no debería ser difícil de dominar, pero para el doctor no es nada fácil encontrar la posición. Para no ponernos a la radiación, en lugar de sujetarlo con la mano, le vamos a colocar pues una botellita de suero sujetando con un poquito de esparadrapo para que la mantenga en la posición que queremos y poder hacer lo que antes, salirnos fuera de la sala. Vale. Bueno, le hemos hecho dos proyecciones. Esta es entrando desde arriba el rayo, ¿vale? Para mirar un poco la disposición, sobre todo de la osificación de los huesos. Está bastante decente, aunque ha tenido pues aquí hay algún problemilla de calcificación cuando era más joven, pero está bien osificado ahora. Lo que vemos probable es que bueno, tiene muchos años de estar en malas condiciones, de estar comiendo mal, ahora llega el frío y la pilla un poco floja para la hibernación y bueno, pues está en las condiciones que está el animal ahora. Si no hay una mejoría clara en una semanita por ahí, le sacaremos un poquito de sangre para mirar a ver niveles de riñón, hígado y todo esto, ¿vale? Pues nada, esta tortuguita está bastante fastidiada, tiene un nivel de desegradación muy alto, porque bueno, lleva muchos años en malas condiciones. Son animales que aguantan mucho y bueno, pues es habitual encontrar unos animales así. La mayor parte de ellos, en el grado que están, lo normal es que consigamos hidratarla y al cabo de varias semanas consigamos que empiece el animal, una vez que está temperado, a empezar a comer y demás. Pero para dar un pronóstico adecuado necesitamos saber cómo están los riñones, cómo está el hígado y para eso necesitamos hacer una analítica sanguínea. Entonces, bueno, de momento el pronóstico es reservado. Espero que consigamos hidratarla y que poco a poco vayamos bien, pero todavía hay dudas por el respecto sobre lo que va a pasar con ella. La incertidumbre pesa sobre Chiqui. Luna, en cambio, ya está a punto de salir de la clínica. Pasaros a por la señorita. Vamos allá. Sí, no, de hecho nos ha llevado la musculatura del colon, pues vamos del recto por los pelos. ¿Tan profundo? Bueno, a ver, sí, la he rapado bastante, ¿vale? Para que estuviera todo limpito. Y nada, es que va desde todo el lateral, ¿vale? Suelo fisiológico a chorrillo y ya está. Y yo creo que sí que la voy a poner el collar isabelino. Es que aquí como se nos toque, la lía. Tenemos que vigilar un poquillo porque ya os digo que estaba justo la musculatura que va alrededor del recto es así, ¿no? Es planita y tenía como un cortecito, ¿vale? Pero el resto de la musculatura por arriba estaba bien, entonces no le he tocado porque prefiero no tocar a comprimir un poco esa zona y que el recto se aplaste. Y que le cuesta hacer. Y que le cuesta hacer cacas, ¿vale? Estaba, por eso que estaba haciendo cacas normales, no he tocado. Ahí no he tocado, he cosido piel solo, ¿vale?
La verdad es que nos ha sorprendido ver la herida que tenía. Parecía muchísimo menos. Es más grave de lo que esperábamos. Ha sido un buen mordisco el que se ha llevado, la pobrecita. Y nada, antibiótico, antiinflamatorio y a venir a revisión. A ver qué tal van los puntos. Y con un collar que hay que ponerle para que no se pueda tocar los puntos. Luna vuelve a casa, pero hay cierto recelo. Nada, con cualquier cosita me contáis. Hasta luego. ¿Volverá a pelearse con su amiga Sombra? El que ahora sale del quirófano es Lolo. Bueno, pues aquí está este chiquitín con una manta. ¿Es normal que haga sanidad? Sí, ahora mismo es normal. Todavía tiene un poquito de flemas, tiene un poquito de sangre. No le y puedo es dar normal. nada, ¿no? Ni Ahora agua. mismo nada. Ahora es poquito a poquito y se vaya espabilando. ¿Y va a poder comer normal? Sí, a última hora sin ¿Y le ningún puedo dar problema. el apoqueloy? No, ¿no? Sí, a última hora cuando cene no hay ningún tipo de problema, ya se lo puedes dar, ¿vale? En su medicación, ¿vale? Y lo único, durante el día de hoy, luego, cuando pasen un poquito, agua muy fría, muy fría, muy fría. ¿Puede comer ¿vale? normal? Y comer normal, pero a última hora. Vale, por la ¿Vale? noche. Eso es. Lolo. Lolo, por aquí. ¿Quieres que le saque una plaquita de hielo? Y bueno, ahora al principio sí le vas a notar que suena un poquitín, incluso los primeros días todavía un poquitín, ¿vale? Mientras baja la inflamación. Pero incluso ahora mismo, fíjate que acabamos de operarlo, fíjate la diferencia, ya no es... Es que parece que se está ahogando, eso es normal. Sí, eso ahora es normal, ¿vale? Pero ya no tienes ese ruido de vibración, ¿vale? Ahora es normal porque está nervioso, se ha despertado, tiene todavía esas plumillas del tubo endotraqueal y todo, ¿vale? Vale. Lolo, por aquí. Lolo. Lolo. Venga, Lolito, ya nos vamos a casa, ¿vale? Un poco agobiada por él porque está nervioso, pero bien, ven. Yo mientras que esté mejor y respire mejor. Hombre, sí que le veo algo diferente en la nariz. Lolo dejará de roncar despierto. Caso cerrado. ¿Y Chiqui? ¿Cómo lo lleva? Le voy a pinchar un poquito de suero y le voy a poner unas vitaminas. Bueno, los reptiles utilizamos una mezcla de sueros. La pobre María está sufriendo. No puedo verlo. Los reptiles tienen capacidad de absorber muchos líquidos a través de la piel, ¿vale? Así que hay que mantener hidratadita todo el rato, ¿vale? Lo más importante del tratamiento es hidratar. La mayor parte de la hidratación la vamos a conseguir manteniéndola en el agua todo el rato, ¿vale? Así que 24 horas al día, metida dentro del agua. Como está muy flojita, muy poca cantidad de agua para que no se ahogue. ¿A qué temperatura le pongo el agua? Ahora al principio 22, 23, luego ya más adelante iremos subiendo un poquito. Vale. Si tienes alguna duda y eso, me llamas por teléfono. Si ves cualquier cosa que no te cuadre, me Vale. llamas, ¿vale? Vale, muchísimas gracias. A ti, hasta Hasta luego. Chiqui va a empezar una nueva vida. Adelante. Pues la verdad que de no aguantarse, desde que las mordió, que no se podían ni ver, pues el caso es que las metimos en el transportín y las trajimos aquí al veterinario para que las revisara Danae, y desde entonces estupendamente, vamos, como si fuese la enfermera aquí ella, dándole a besitos, mimándola, o sea, muy bien, la verdad que muy bien. Cicatrizado muy bien. Ya me imagino. Si todos estos puntos nos faltan, pero bueno. La cicatriz está cerrada entera. Estoy quitando las costritas para ver que no quede ningún resto de punto. Y vamos a las de atrás. Se lo ha quedado estupendo. Nada, pues en unos días irá reduciendo la cicatriz y ya está, va a quedar muy bien, ¿vale? No se le ha quedado ningún defecto en la zona, que ve, es una zona complicada. Kilo 920, ha cogido peso. ¿Ha cogido peso? ¿Ha estado comiendo menos? Sí. De pienso sí. Hombre, también es verdad que le ayuda yo con la patilla. Sobre todo en los primeros días. O sea, tú en tratamiento y engordas. Muy bien, chicas. No peleéis más, ¿eh? Ahora ya nos damos besitos, ya no nos peleamos, ¿verdad? Nada, alta. Hasta luego. Bueno, pues esperamos que sigan dándose besitos como están haciéndolo últimamente, porque después de la pelea que tuvieron el otro día, pues ahora se parece que se llevan bien. Ya se vuelven a querer. Ya se vuelven a querer, ya son amiguísimas.
y... Y nada, esperamos traerla solamente para sus vacunas rutinarias y nada más. Eso es. Lección aprendida. Las parejas no deben pelearse.